hotse ka moqoqoqoqwan qoqolosing ke hotse ha dijobo ska le ka thokolosi ke hotse ka dithoko ska le ka mekelesia ke hotse ka sekgankula banna le lesiba. O ka hlalosa fela ka ngwana hao ya bitswang Kgwadibe hore ka tsa bophelo ba hae hore o hlaile jwang ko re bua fela ka ha re no kala story sena qalong hape ka ska mehleng ne mara ke batla fela ho se beya mona camereng o ko hlalose fela ka hanyane ka pele le pele ka hlaha le ha la sa hlahile hore ho etsaetse o ka yena ke ne ke le mo Sharpeville ka tsamaya ka ya Lesotho ho fihleng ha ka Lesotho ke bile le bothata ba hore be ha ke sa tseba ho tsamaya ya ba ke se ke dula Lesotho mo ke na le bothata bo ke bothotseng ha ke fihla mo ho hlaeng ha hae o hlaile e le ngwana a nang le sefapano hlong le mahetleng ka bobedi se di entse kgwedi tse tharo kgweding ya boraro ke ha di nyamela a kula le yena ho kuleng ha hae a na le kgwedi tsona tseo tse tharo yena ya boraro ha e felella a kula haholo a ba a hlokahala go hlokahaleng o hlokaetse le ka 4 mesong a tlatla tsoa ka 5 mantsibua o botse e le ngwana eo ka mora ho kula ho ha fola o botse le ngwana ya neng a le bohlale ba ho etsa dinthonyana ka di drata a rata ho etsa ntho tse kang di radio le di phone ka di drata jwalo a rata mmino a madutsing a dula a bina mara haholo a sebetsa ka matsoho ke bafukeng ba ha Molopa ha ba lope metsi ba lopa lebese ke batho ba sebolela sa Kwena ke ba rothetsane ba madi a tlapeng rothi a rotha.